peb cov ntseeg. Peb suav tawg peb yog peb ntseeg ntawd no ces peb txhob xav tias peb ntseeg ua li tus Hmoob peb lub khaab xwb, peb ntseeg ces peb ntseeg tag tag. Txhua leej txhua tus peb cov ntseeg kiag tau li no. Es xav kom peb muaj cov kws ntaus thawj los tau coob leej coob tug. Thaum kws peb muaj kwv tij neej tsa npawg zuag peb thov Ntuj kom peb ua tau, kom peb nyob ze Tswv Ntuj, kom Tswv Ntuj teb peb. Tawm lug tuaj ntawm no rau peb pum, Xatas yuav lug ntxag peb lub tswv yim, ntxag peb lub sab lub ntsws. Mas yog li ntawd, peb txhua leej txhua tug nuav peb yeej yog Tswv Ntuj cov me nyuam, cov Tswv Ntuj cov tub txib. Huab tais Yexus yeej has tas, kuv xaa mej moog tshaj kuv lub moo zoo rua txhua leej txhua tug kom thoob lub nplaj teb. Kuv tso lub hwj huam rua mej, mej moog, mej tsuj tau nab lub taub hau, tsuj tau Xatas lub taub hau. Mej haus cov cawv kws yog tshuaj los mej yeej tsi tuag. Yog li ntawd, hnub no Xatas tseem tawm lug rua ntawm peb ntawm no, kuv tsuj kiag Xatas lub taub hau. Kuv yog Tswv Ntuj Leej Tub, Txwj Tub Khais, kuv tsuj kiag Xatas lub taub hau ntawm no. Peb txhua leej txhua tug kov yeej Xatas. Seb le caag, taaj ntshaw no, hnub no yog Xatas tawm lug has rua peb tas muaj Xatas hab no, tab sis mas peb yeej yog tug kov yeej Xatas lawm. Ces yog li ntawd kuv rua mej has tas, yog leej twg nyob ze Tswv Ntuj ces tug ntawd tsaa lub ncauj thov Tswv Ntuj, Tswv Ntuj teb yug sai tshaj plaws. Luag tsev xwb los xij, tsuas yus cov ntseeg tsi pom, tab sis Huab Tais Ntuj nyob saum saib ntsoov peb no, nws hais li ntawd na. Es nws saib ntsoov peb, nws pom tag nrho, peb nkag rau hauv lub qhov mus ua hauv los nws pom tag nrho no na. Es nws tu siab kawg rau peb cov ntseeg no na. Es hnub no kuv tuaj qhia li no rau peb sawv daws es kom nyias tsij tu nyias tus kheej, es peb ntseeg no ces peb ntseeg kom peb tau txoj sia na. Es kuv hais li no xwb os. Qhov no yeej muaj li ntawd thiab, tiam sis kuv ntxiv qhov no. Nej nco hais tias cov thwj tim muaj ib hnub lawv thov ntuj tas zog ntiab dab ces lawv thov ces ntiab tsis tau tus dab phem. Ces Yexus thiaj li ntiab tau xwb, ces lawv hais tias ua cas peb twb thov ntuj ua cas peb ntiab tsis tau dab phem. Ces kuv muaj ntsis mus raws li yawg Xoo Hawj tau hais tej zaum peb nyob deb Tswv Ntuj ib qho no, tiam sis yuav tsum ntxiv qhov no thiab. Yuav tsum ntxiv qhov hais tias Yexus hais tias yog la fua, yog hais tias txoj kev ntseeg na, nej muaj luaj li lub noob na, noob hnav na, ces nej hais rau lub ncov roob hais tias koj cia li sawv lawm ntawm koj mus txawb rau hauv hiav txwv ces lub tsua ntawd cia li mus no na. Vim peb txoj kev ntseeg nws tej zaum ntshe twb tsis luaj lub noob hnav thiab. Ces ib qho yog vim peb txoj kev ntseeg tej zaum tsis ruaj thiab tsis khov, peb txoj kev ntseeg Tswv Ntuj, npuab Tswv Ntuj tsis ruaj thiab tsis khov. Ces qhov no yog ntxiv rau qhov hais tias tej zaum peb nyob deb ntawm Tswv Ntuj, ces kuv ntxiv tias thiab peb txoj kev ntseeg Tswv Ntuj tsis ruaj thiab tsis khov. Qhov no mas yog Yexus teb os, ces kuv tsuas hais Yexus cov lo lus xwb. Qhov ob, qhov kuv xav hais rau nej mas yog peb los ua neeg ntseeg lawm, Huab Tais Tswv Ntuj mas yog peb tus maître. Huab Tais Tswv Ntuj no yog peb tus maître, Fab Kis tias tus maître ces yog tus xib hwb na, peb tus xib hwb qhia, qhuab qhia peb na, mas peb hais tsis tau kom Tswv Ntuj mloog peb na. Koj, peb tsis yog maître, peb yog disciple thiab peb yog esclave, peb yog serviteur, servante, peb yog tub txib tub txuas, peb tsis yog tus xib hwb tus tswv. Peb hais tsis tau kom Tswv Ntuj ua li peb lub siab xav, nej yuav tsum nco ntsoov no. Ces Tswv Ntuj nws yeej mloog peb, nws yeej pab peb, tiam sis nws tsis ua tam sim ntawd rau peb pom na. Yog hais tias peb, peb nyiam ua dab tsi Tswv Ntuj ua sawv sim ua ntawg ntiag rau peb ces peb tsis teev Tswv Ntuj na. Tswv Ntuj, peb yuav kom Tswv Ntuj teev peb na, nej puas to taub? Ces yuav tsum ceev faj rau qhov no. Ces peb yog serviteur, servante, ces peb yuav tsum cev peb cov lo lus phom Tswv Ntuj xwb, tiam sis nyob ntawm Tswv Ntuj. Peb txoj kev ntseeg Tswv Ntuj mas yog qhov no, nyob ntawm Tswv Ntuj. Ces yog peb nkag tau kis no, huab tais, koj yog kuv niam kuv txiv, koj yog kuv tus huab tais, koj yog tus cawm kuv, kuv tsa ncauj thov koj, koj txoj kev hlub mos nyoos, koj txawj hlub, koj txoj kev hlub tsis txawj tag. Kuv thov koj hlub kuv, thov koj mloog kuv, pub qhov no rau kuv raws li koj lub siab nyiam. Yog peb nkag tau kis no mas haum huab tais Tswv Ntuj siab na, ces peb yog ib co neeg ntseeg ces peb tsis tshua nkag kis mus thov Tswv Ntuj na, peb pheej mus rau peb txoj kab nas peb nquag khiav xwb na, peb txoj kab nas ntawd du dua na. Ces yog li no mas peb yuav tsum nco ntsoov, yeej muaj peb nyob deb ntawm Tswv Ntuj thiab, tiam sis peb commande tsis tau Tswv Ntuj na. Ces kuv hais li no rau nej ces meej lawm. Zaum no peb xaus lub txoos. Peb sawv daws thov Huab Tais. Thov kom Tswv Ntuj muaj hwj huam, Leej Txiv thiab Leej Tub thiab Leej Ntuj Plig Ntshiab, foom hmoov zoo rau nej. Nej rov mus nyob hauv Leej Pleev kev tham yeeb. Ces nej teb hais tias, peb ua Tswv Ntuj tsaug. Peb lub txoos hnub no xaus li no, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, ces peb seev zaj nkauj xaus lub txoos. Tsaug ntau na. Kom sawv kev. Kuv tsa muag ntsia hauv tau peb saib, yog leej twg yuav pab kuv, tus yuav pab kuv yog tus uas kav tsis lub ntuj tsis lub ntiaj teb. Hais li no xwb, tej zaum kuv qhia li no rau nej, ib txhia tej zaum nej paub lawm, cov nej mus teev ntuj nrog Fab Kis, tiam sis tej zaum peb cov Hmoob mas tsis tau paub, nej sawv daws zoo na. Nej paub hais tias peb txoj kab ke, le rituel de célébration de l'Eucharistie, mas Fab Kis lawv twb hloov tau tsib xyoos na. Peb cov Hmoob mas qhov feem ntau mas peb tseem teev li puag thaum peb tseem nyob roob nyuj qus thiab os na. Ces peb pheej tsis tau hloov li, ces tej zaum tsis tau muaj leej twg hais rau nej, ces nej ib txhia tej zaum tsis conscient ib yam li tias tsis tau xeev txog qhov ntawd. Ib yam li hais tias nej mus yuav ib co yaourt périmé lawm, nej noj es zoo li cas nyob hauv nej lub plab? Nej tsis tau noj tej yam périmé puas yog? Nej tsis tau mob plab li puas yog? Ces tej yaourt, tej khoom noj khoom haus, tej txiv laj txiv xwm dhau ciaj dhau nyoog ces peb yeej noj tau thiab os, tiam sis yog plab tooj plab hlau mas lawv tsis ua cas na. Ho kuv mas yog plab neeg ces zawv plab na. Ces peb txoj kev teev ntuj nws zoo li lub yaourt thiab. Peb txoj kev teev ntuj, la célébration de la messe, mas muaj ib lub caij nyoog ces twb dhau los lawm na. Tiam sis peb pheej tseem rho qub zaub noj no na, peb pheej tseem teev ntuj li qhov qub xwb. Ces kuv piav li no rau nej ces nej to taub qhov ntawd. Ces qhov no ces yog qhov tias kuv txhais dua tshiab, txhais raws li la nouvelle traduction liturgique en vigueur depuis novembre 2021. Ces nyob rau Fab Kis teb, le rituel de la messe, nouvelle traduction liturgique de la messe a été mis en place et en vigueur depuis novembre 2021 pour tous les chrétiens de France. Et donc, nous sommes aussi des chrétiens de France. Oui, yog ib phau txhooj kab ke thaj txi ntuj, le rituel de la messe. Ces yog vim no mas kuv thiaj li, à la fin kuv thiaj li hais li no rau nej thiab, Fab Kis lawv hais li no. Muaj nyob ntawm tus txiv plig nws hais li cas: Allez dans la paix du Christ, nous rendons grâce à Dieu. Allez dans la paix du Christ, nous rendons grâce à Dieu. Ou alors, allez porter l'évangile du Seigneur, nous rendons grâce à Dieu. Ou alors, allez en paix, glorifiez le Seigneur par votre vie. Nous rendons grâce à Dieu. D'accord? Fab Kis lawv hais li ntawd muaj suam muaj peb yam. Ces kuv txhais lus Hmoob ces kuv hais tias, ua tas kuv twb hais rau nej, nej rov mus nyob hauv leej pleev kev thaj yeeb os. Nej teb hais tias peb ua Tswv Ntuj tsaug. Ib yam li hais tias peb tuaj teev ntuj no, tus txiv plig mas tus sawv huab tais Yexus lub npe na. Ces teev ntuj ces nws yog tus intermédiaire, nws yog tus loj xiab thiab nws sawv huab tais Yexus lub npe ces nws hais kom l'assemblée, nws hais kom cov neeg ntseeg, nej rov mus, nej rov mus nyob hauv leej pleev kev thaj yeeb. Nej teb hais tias, Hawv, ua Tswv Ntuj tsaug no, nej puas to taub?